Eger de siz deñizniñ yalısına kezmege çıqsañız, siz bir insannı köre bilesiñiz. Belki de o özü sizge rast kelir, amma o, kün batqanına baqmağa pek seve, deñizniñ yanında yüre ve dülber manzaralarnı körmege pek seve. Onda er vaqıt başına şlâpa ve mında fotokamera. Bu insannıñ adı Oleksa Gayvoronskiy. Bizim divarımızda bile insanlar aramızda onıñ fotoresimi elbette bar. Er kes onı televizorde körgen edi. O tarihnen bağlı meraqlı levhalar azırlay edi. Odan çoq kitaplar yazğan ve bizim kitaphanemizde onıñ kitapları bardır. Bizim Vatanda çoq dülber bir tarihlar bar, amma çoqusı adamlar bunı bilmeyler. Oleksiy Gayvoronskiy kibi alimler ve büyük tarihçiler bunı bizge açalar. Bu kitapta yazılğan Qırımnıñ azizleri, köyleri, şeerleri, camileri, dülbeleri aqqında yazılğan. Bu kitaplarda ise Qırım hanlığı ve Giray hanlar aqqında yazılğan. Eger de siz Qırım tarihlerini ögrenmege isteseñiz ve siz bilmeseñiz nasıl kitaptan başlamağa, eñ başından onıñ kitaplarından başlañız.